¿Por qué no pides a mí? Gallinita ciega. La gallinita sí, Caterina. ¿Dónde lo pongo, gringo? Gringo. de la cocina. En el friobar. Ay, no puedo ni siquiera acercarme. Ya, yo te lo pongo. Oye, yo te la pongo, dice. De hecho, te voy a cocinar. ¡Ya! ¡Y déjalo! También quieres que me queme el dedo, ¿no? Vamos, Pía, tú puedes. Ay, Dios, no puedo. Ay, muy caliente. Yo no quiero más. Voy a dejar que cocine. Mira la morcilla de ella. Ya se está cocinando. Pero lo he retrocedido, Augusto. Ahora, ¿cómo es súper está más adelante. De una nomás, de una, fa, al toque.